¿Sabías que el delfín mular puede alcanzar hasta 60 km/h? Es tan veloz como un barco pequeño con motor. Mientras el delfín caza con su velocidad, el barco transporta personas rápidamente a través de las aguas. La agilidad del delfín contrasta con la potencia del motor del barco, un intenso duelo de velocidad en el océano. Ambos luchan por ser los más rápidos, cada uno en su mundo, pero ¿quién realmente gana esta competencia? En última instancia, la libertad del delfín es el verdadero triunfo. La velocidad es solo una parte de su esencia.